upon Kidnappers Student Association pu ki po pothak KAACR CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Perangkia Mai Kepa. Kardom neli berta live than bang phi Sami Rini Mailin Timongpi. Asmon ang ton pen berta Arjuponikta. Patumi Prekrit Rock Arni Kang Sam Kasai Sidyum along KAACR CEM pen Perangkia Mai Papon. Bangso Perangkia Mai Kepa lam thi laki kidam tanga porhut APHLCR Organizing Secretary Korsing Timung Lapen KSA Lamding Road Lapen KSing Long Portum Angbong Alam Ki Ang Thun Pen APHLCR Mai Phu Jai Kathar IAS Retired Abang Phu KSA Phan Kidnappers Students Association Phu Karbogapo Thakusi Birta Ribdun Long Tangte Nonalang Lilam Thele Arjuponsna Diphu Pen Birta Lefa Perangpi Abraham Tisoripu Lason bang jog le puita nili la bangke nili digest ne lason manjog vanle karbilo chali mane asong van di pu bang ateran van di pu bangke nili alang li phanta nili pinke condemn lo pus nili karbilo chali asong ye claim bang abari ahin ai pensia la nili pini na tuman press media hoi pen nili baita class pen majini Nasi pinabik kami nili mate hala son na nama alang karbilo kacali asong fan kapim remolong nili arja punji lapen nili nele nangli mathano jaya kathar karbilo kacali asong je asong inut bahini det kali karbilo kacali asong hala da protap sondo tokbi lapen ke gandiram timu akahai tu makhar jong yang cerap punji lapen Halak tu bakar jong nonan ta sini yang song long itu ngkiriat situlah lapen ke non ke dobon kari bilo kacala song penan ke klaim tu bang buang pitung ta tu pikla lasi bang joga phanta asong amen pen konden nang ne jong amen pen ang jong no mane tuliram nong hang lapan jong ing no mane omorsing disophan jong ing no mane borsing rong phan jong amen pen jongo Karbilo kacangli asong apanke Kidnapper Student Association puabangke asong amen puabangke nili sodak pen pimbran lo pusenang letumpan waidak lasapen social media vai pen pacini lo lapen penap di jongsi karbilo kacangli asong tumpan lason pimbran bang pulongte kunama penen amai meeting lo ni SCM pula kidunji kali karbilo kacangli asong abari iklembon aba amunit inut pusin eta karbilo kacangli song kacing hon nai abang fu pusin eta holada nili dunji lapen karbilo kacangli asong alam kedo bomohut movement klembo mosi karbilo kacangli asong long sub central mai fu nili do bomosi nili do bang jelolong hatek ceklo jonira ni sinili jam kerja hempre kamen lasi jai kathara son karbilo kacangli asong apaan Kidnapper Student Association pu kapim brem banke nili digest ode laban white duck klasa pen nili challenge lo ala filin no homa nili bana challenge lo nili ala mi fan challenge penap nama ala koda meeting lo itu nili da arjap thipti karbilo bagal BJP fan puno RSS fan puno political party fan puno team karbilo fan puno laban council fan pimrem no sira karbilo kacangli song apan pimdan mongle nili waida klasa pensi nagum social media apan pacini no don marlet lasi media korte to moda tuning nilo laso media hoke check ben full video pino lasi jai kathar son ke karbia khaifan kera jia bang fugali karbi student association apan kaching hon amunit kalisi kapimre mamunit lasi alangli ke karbi lo kacagli a student tumpan ari sojang tumpan gerai komama kali karbi yang bongsi divide and rule karbi yang bongsi group pijim kabunai karbi lo kacagli pan kapim brem amunia songja puja nili hoye hok untung de la benanangli silong ka porehut karbi lo kacagli song long dodun no ko amunile ko pie posedal sining thoklom de am hang jero pot lalang lita karbilo kacangli song long dodun grek abang fukule pi poselam sining kan thok ako mane sining leng thok ta hang jero ami thang je jero non ke
Karbi Student Association masih aleng ka pemrem lasi la so video non hatsi ni le theklong la morning sam baji thom por lasi theklong det pen ni li ningduk piklo la pen aleng phan ning kang piklo la pen la son ka pemrem ma phan je ka thar det kali anu tin phan ni li pherere karbi lo ka chali song phan ni li la son ka pemrem abang thuang phi phan ke ni li ke ichu jeng na nili klaim apen ferere white duck class sa pen senang tung press media longta nili intang dak lapen ning ting class sa pen senang tung mansa laso pini media long na jahang lapen ning dipung lapen ning kijang je lapen ning ke oi lapen ning kidu laso pen sini laso media long nang tuman nang kehan lanjut Pini berta bangke labang sekang tuan ponik lo laing bom tha berta live